Shalom saudara-saudari yang dikasihi dalam Kristus. Selamat bertemu kembali di dalam ibadah online Gereja Saint Michael pada hari ini. Mari kita mulakan ibadah kita dengan ucapan salam. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Penyelamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa kesucian kita bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Lalu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, mari kita memuji dan menyembah Tuhan di tempat ini. Kita mengatakan bahwa Yesus, Engkau mengubahkan hidup kami menjadi baru. Karena sebab itu kami mau bersuka di dalam Yesus. Haleluya. Mari puji Dia. Sama-sama. Sungguh kau mempesona, segala perbuatanmu hapuskan raguku.
Yesus, terpujilah namamu, karena Engkau layak dipuji dan disembah. Nama di atas segala nama, satu nama yang indah. Saat ini kami mau meninggikan dan memuliakan namamu. Oh haleluya, haleluya. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan, bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Hosana, katakan Hosana, Hosana, layak dipuji, layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertata dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan, bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Katakan Hosana, Hosana. Layak Tuhan, layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertata dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji, layak dipuji, disembah. Allah yang bertata Tuhan, sekarang dan selamanya. Raja di atas segala raja, oh namamu besar termulia. Kami mau meninggikan nama di atas segala nama. Satu nama yang besar, satu nama yang agung, satu nama yang mulia. Haleluya, oh haleluya. Hosana bagimu. Amin. Kemuliaan bagimu Yesus. Hosana, Hosana.
Bapa Maha Kuasa, anak-Mu Yesus Kristus, mengajar bahwa apa yang kami lakukan kepada orang yang paling tidak layak kami lakukan, juga kepada Dia. Berilah kami kehendak menjadi pelayan orang lain, seperti mana Dia adalah pelayan kepada semua orang, yang mengorbankan nyawa dan mati untuk kami, tetapi sekarang hidup dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah, sekarang dan selamanya. Amin. Pembacaan pertama diambil dari kitab Izra pasal 1 ayat 1 hingga 5. Pada tahun pertama zaman Koris Raja Negeri Persia, Tuhan menggerakkan hati Koris Raja Persia itu untuk menggenapkan firman yang diucapkan oleh Yeremia, sehingga disiarkan di seluruh kerajaan Koris secara lisan dan tulisan pengumuman ini. Beginilah perintah Koris Raja Persia. Segala kerajaan di bumi telah dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan Allah semesta langit. Ia menugaskan aku untuk mendirikan rumah baginya di Yerusalem yang terletak di Yehuda. Siapa di antara kamu termasuk umatnya, Allahnya menyertainya. Biarlah ia berangkat pulang ke Yerusalem yang terletak di Yehuda dan mendirikan rumah Tuhan Allah Israel, yakni Allah yang diam di Yerusalem. Dan setiap orang yang tertinggal dimanapun ia ada sebagai pendatang, harus disokong oleh penduduk setempat dengan perak dan emas, harta benda dan ternak, di samping persembahan sukarela bagi rumah Allah yang ada di Yerusalem. Maka berkemaslah kepala-kepala kaum keluarga orang Yahuda dan orang Binyamin, serta para imam dan orang-orang Lewi, yakni setiap orang yang hatinya digerakkan Allah untuk berangkat pulang dan mendirikan rumah Tuhan yang ada di Yerusalem. Demikianlah firman Tuhan. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Injil Matius pasal 15 ayat 10 sehingga 20. Lalu Yesus memanggil orang banyak dan berkata kepada mereka, "Dengar dan camkanlah, bukan yang masuk ke dalam mulut yang menajiskan orang, melainkan yang keluar dari mulut itulah yang menajiskan orang." Maka datanglah murid-muridnya dan bertanya kepadanya, "Engkau tahu bahwa perkataanmu itu telah menjadi batu sandungan bagi orang-orang Farisi?" Jawab Yesus, "Setiap tanaman yang tidak ditanam oleh Bapakku yang di surga akan dicabut dengan akar-akarnya. Biarkanlah mereka itu, mereka orang buta yang menuntun orang buta. Jika orang buta menuntun orang buta, pasti keduanya jatuh ke dalam lubang." Lalu Petrus berkata kepadanya, "Jelaskanlah perumpamaan itu kepada kami." Jawab Yesus, "Kamu pun masih belum dapat memahaminya. Tidak tahukah kamu bahwa segala sesuatu yang masuk ke dalam mulut turun ke dalam perut, lalu dibuang di jamban? Tetapi apa yang keluar dari mulut berasal dari hati, dan itulah yang menajiskan orang. Karena dari hati timbul segala perkara jahat, pembunuhan, perzinahan, percabulan, pencurian, sumpah palsu, dan hujat. Itulah yang menajiskan orang, tetapi makan dengan tangan yang tidak dibasuh tidak menajiskan orang." Demikianlah Injil Kristus. Saudara-saudara dalam Kristus, Tuhan beserta kamu. Selama 23 minggu kita tidak dapat beribadah bersama-sama di gereja Semaika. Sesuatu yang belum pernah terjadi sebelum ini di dunia kita telah mewujudkan satu jurang yang tidak pernah terjadi sebelumnya dalam pertemuan di gereja. Selama 32 tahun saya sebagai orang Kristian, saya tidak pernah mengalami yang mana gereja-gereja di Malaysia yang terhenti untuk menjalankan ibadah dengan begitu lama. Dan puji Tuhan, tidak lama lagi kita akan kembali beribadah kepada Tuhan di gereja. Dan kita seharusnya gembira kerana dapat kembali ke gereja. Walaupun masih ada banyak persoalan yang masih ada di dalam pemikiran kita mengenai bagaimana dengan gereja, bagaimana dengan kehidupan kita pada masa ini dan juga pada masa yang akan datang. Kembalinya kita ke gereja hari ini memberi kita kesempatan yang baik untuk merenungkan firman Tuhan mengenai kepulangan umatnya ke tanah perjanjian.
Setelah begitu lama pemisahan penyembahan yang jauh lebih lama yang tercatat di dalam sejarah Perjanjian Lama, iaitu selama 70 tahun mereka tidak dapat kembali ke rumah Tuhan untuk menyembah Tuhan. Jadi selepas 70 tahun diasingkan di Babylon dan sekumpulan orang Yahudi kembali ke Yerusalem dan membina semula bait Allah. Dan ini tercatat di dalam buku Ezra. Dan buku ini boleh dibahagikan kepada dua bahagian. Bab yang pertama hingga bab yang keenam adalah pemulihan bait Allah yang mereka kembali di bawah Zerubbabel. Kemudian dari bab 7 hingga 10 adalah pembaharuan umatnya yang dibawa yang dikembali di bawah pimpinan Ezra. Jadi kepulangan orang Israel ke kampung halaman di Yerusalem membolehkan kita belajar dua hal. Dan ini juga boleh mendorong kita yang akan kembali beribadah di gereja tidak lama lagi. Yang pertama adalah Tuhan menepati janjinya kepada umatnya. Dalam Ezra bab yang pertama, ayat pertama dikatakan, pada tahun pertama zaman Koresh, Raja negeri Persia, Tuhan menggerakkan hati Koresh, Raja Persia itu untuk menggenapkan firman yang diucapkan oleh Yeremia sehingga disiarkan di seluruh kerajaan Koresh secara lisan dan tulisan pengumuman ini. Keseluruhan buku Ezra adalah sejarah tentang pekerjaan Tuhan untuk memenuhi semua janjinya. Tuhan membawa umatnya kembali dari pembuangan dan menetapkan mereka kembali lagi di negeri mereka. Nabi Yeremia telah menubatkan pembuangan yang akan berlangsung selama 70 tahun di dalam Yeremia 25:11, dan setelah itu Babel akan dihukum dan Yehuda akan dipulihkan. Di dalam Yeremia 29:10 katakan, sebab beginilah firman Tuhan, apabila telah genap 70 tahun bagi Babel, barulah aku memperhatikan kamu dan aku akan menepati janjiku kepadamu dengan mengembalikan kamu ke tempat ini. Nabi Yesaya telah menobatkan Raja Koresh akan dipakai oleh Tuhan untuk memberi perintah yang mana mengizinkan orang Yahudi untuk kembali ke tanah mereka dan membangunkan kembali bait Allah yang telah roboh. Akulah yang berkata tentang Koresh, dia gembalaku, segala kehendakku akan digenapinya, dengan mengatakan tentang Yerusalem, baitlahnya dibangun, dan tentang bait suci, baitlah diletakkan dasarnya. Jadi apabila tiba waktunya, ayat pertama memberitahu kita, Tuhan menggerakkan hati Koresh, raja orang Persia, untuk mengeluarkan perintah dan untuk diumumkan di seluruh negara. Nah, ketika pembuangan itu terjadi 70 tahun yang lalu, ketika orang Babylon menakluki Israel dan menghancurkan bait Allah, tidak ada orang yang menyangkakan kerajaan Babilonia yang begitu kuat akan runtuh dan akan digantikan oleh kerajaan Persia. Tidak ada yang menyangka raja bukan Yahudi akan memberikan perintah untuk mengizinkan orang Yahudi kembali ke tanah air mereka, balik kampung untuk membangunkan kembali bait Allah. Orang Babilonia adalah sebuah kerajaan yang hebat, empayar yang paling berkuasa pada zaman mereka. Tetapi ternyata bahawa tidak ada kerajaan manusia yang kekal di dunia. Empayar duniawi tidak kekal. Kerajaan dunia mempunyai jangka hayat. Ada tarikh luput. Ada expiry date. Nah, baru-baru ini saya nampak satu post di Facebook yang menarik perhatian saya, ya. Sebenarnya pekedai mau beritahu roti yang mau dijual ini ada berisi kaya, ya, berisi kaya, tetapi pekerja itu tulis di stiker expiry date itu guna sebelum kaya.
Jadi orang ini tulis ini adalah roti yang paling lambat expire. Roti ini boleh tahan sebelum Anda jadi kaya. Kerajaan di dunia ada expiry date-nya. Contohnya adalah the Third Reich, empayar yang ketiga, yang disebut oleh Hitler dan juga Nazi sebagai empayar 1000 tahun. Mereka mengatakan bahawa mereka boleh bertahan selama 1000 tahun. Seperti yang diketahui dari sejarah, mereka hanya berupaya bertahan selama 12 tahun. Oleh itu, kerajaan Babel tidak akan kekal selama-lamanya. Satu kuasa baru, orang Persia yang muncul di bahagian utara, dan pada waktunya mereka akan mengalahkan Babylon besar. Jadi saudara-saudara dalam Kristus, apakah iman yang boleh kita ada pada manusia dan juga kerajaan di dunia? Kita juga sedia maklum salah satu topik yang paling hangat sekarang di Sabah adalah pilihan raya negeri Sabah yang akan berlaku tidak lama lagi. Kerajaan yang dipilih pada 2018 telah memerintah negeri ini hanya bertahan sekitar 2 tahun. Jadi orang Sabah akan memilih kerajaan yang baru. Pada tahun 2018 kita telah menyaksikan kerajaan Barisan Nasional BN yang telah memerintah selama 60 tahun. Dan kita lihat bagaimana kekalahan juga boleh terjadi. Dan kita tahu kerajaan di dunia tidak akan kekal untuk selama-lamanya. Jadi sebagai umat Tuhan di Malaysia, kita perlu berdoa untuk negara kita. Kita perlu berdoa untuk negeri kita. Kita perlu mengakui bahawa semua kuasa di langit dan juga di bumi berasal dari Tuhan. Roma 13:1, tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Saya bersyukur kepada Tuhan, minggu lalu kita ada satu mesyuarat dengan penganjur, satu aktiviti doa ya yang dianjurkan oleh Majlis Gereja-Gereja Sabah SCC dan juga Suruhanjaya How Ekwau Sabah KOSA yang dinamakan Shalom Sabah. Ya, pada 31 hari bulan Ogos ini kita akan adakan doa memandu ya, sambil memandu, dan kita akan berdoa untuk memberkati pilihan raya negeri Sabah. Dan target Shalom Sabah ini adalah menggerakkan lebih 10,000 orang-orang Kristian untuk berdoa. Dan mari kita sama-sama kita berdoa untuk kesejahteraan negeri Sabah. Di zaman kita ini, nampaknya kita bergantung pada belas kasihan pemerintah, belas kasihan kerajaan. Sama seperti orang Yahudi bergantung kepada belas kasihan kerajaan Babilonia. Tetapi kita tahu Tuhanlah dan bukan apa-apa siapa-siapa pemerintah yang benar-benar berkuasa. Amsal 21 ayat pertama katakan, hati raja seperti batang air di dalam tangan Tuhan, dialirkannya kemananya ingini. Tuhan menjaga umatnya. Tuhan melindungi mereka sepanjang masa. Tepat pada waktunya, polisi kerajaan, polisi pemerintah berubah. Dan umat Tuhan kembali menyembah di tanah air mereka. Dan mereka boleh balik kampung sendiri. Dan oleh itu kita harus bersyukur kerana Tuhan kita mula dapat kembali untuk beribadah di gereja. Yang kedua adalah Tuhan menggerakkan hati umatnya. Selepas Raja Koresh mengeluarkan perintah, orang Yahudi kembali ke Yerusalem dan mula membina semula bait Allah.
Kita membaca dalam ayat yang kelima, maka berkemaslah kepala-kepala kaum keluarga orang Yehuda dan orang Benjamin, serta para imam dan orang-orang Lewi, yakni setiap orang yang hatinya digerakkan Allah untuk berangkat pulang dan mendirikan rumah Tuhan yang ada di Yerusalem. Bukan semuanya kembali ke Yerusalem, hanya sebilangan sahaja. Hanya mereka yang hati mereka digerakkan oleh Tuhan. Mereka sudah bersiap untuk kembali membina rumah Tuhan di Yerusalem. Tuhan telah mempersiapkan sekumpulan umatnya untuk kembali ke Yerusalem dan membina bait suci. Tuhan kita melakukan perkara yang sama pada hari ini. Dia menggerakkan hati dan mempersiapkan umatnya untuk melakukan pekerjaannya, untuk melayaninya dan juga untuk menyembahnya. Tuhanlah yang menggerakkan hati kita untuk melakukan pekerjaannya, untuk menyembah Dia dan juga untuk melayani Dia. Saya sangat bersyukur kerana Tuhan telah menyediakan staf sepenuh masa dan juga para jemaah untuk melayani gereja umatnya sepanjang masa yang sangat mencabar ini, di mana pertemuan fizikal tidak mungkin dilakukan. Jadi kami ingin mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudari kita yang bekerja di depan dan juga di sebalik tabir dalam menyediakan video rakaman untuk kebaktian kita, untuk sel kanak-kanak kita. Kita mau mengucapkan terima kasih kepada tim pujian penyembahan, pendoa syafaat, pembaca Alkitab, tim video editing kita dan lain-lain lagi yang tidak boleh saya sebutkan satu demi satu. Mari kita beri tepukan kepada mereka. Haleluya, haleluya. Puji Tuhan. Pada bulan Ogos ini, kami perlu menyediakan ibadah secara fizikal di gereja dan juga ibadah melalui rakaman. Puji Tuhan, Tuhan telah menyediakan untuk kita. Kita juga melayani Tuhan melalui pemberian. 6 tahun yang lalu, kita menubuhkan dana Jubili untuk mengubah Swai Dewan Elton untuk menjadi tempat beribadah. Jadi ramai jemaah kita yang digerakkan oleh Tuhan untuk memberi wang. Ada yang menyumbangkan alat muzik. Malahan ada yang memberi barang kemas. Sehingga projek ini dapat disempurnakan. Kita juga digerakkan oleh Tuhan untuk menyembah Dia. Dia yang memberi kita keinginan untuk mendekati diri kepadanya, untuk menyembahnya bersama dengan saudara-saudari di gereja. Ya, pada Ahad yang lalu, kira-kira ada 50 hingga 60 jemaah yang dijemput untuk menghadiri ibadah simulasi. Dan tujuannya adalah untuk menguji peralatan live streaming yang baru dan juga untuk melaksanakan SOP untuk pembukaan semula gereja. Saya boleh beritahu kita, saudara-saudara dalam Kristus, beribadah di gereja dan juga dan di rumah memang jauh berbeza. Suasananya pasti berbeza. Bagi saya sekurang-kurangnya ada jemaah di depan saya bila saya berkhotbah. Dan Ahad ini sekali lagi seramai 60 orang akan kembali ke gereja untuk ibadah yang biasa. Untuk ini adalah kebaktian bahasa Inggeris. Kecuali anda tergolong dalam kategori orang yang tidak diizinkan untuk menghadiri ibadah umum untuk sementara waktu, saya berdoa. Saya berdoa Tuhan akan menggerakkan hati anda, memberi anda kerinduan untuk kembali ke gereja bersama-sama dengan saudara-saudari untuk menyembah Dia. Ezra 2:64 merekodkan seramai 42,360 orang telah kembali ke Yerusalem. Bait Allah telah musnah. Generasi demi generasi telah berlalu.
Ketika bait Allah akhirnya dibina beberapa orang tua-tua yang dapat mengingati bait Allah yang sebelumnya. Bila mereka melihat bait Allah yang baru dibina, mereka menangis kerana mereka membandingkan bait Allah yang dahulu dengan bait Allah yang baru dibina yang lebih kecil saiznya. Tetapi Tuhan setia pada janjinya. Yang tidak dapat difikirkan telah berlaku. Orang Yahudi kembali dari pembuangan dan membina bait Allah mereka. Bukan saja itu, mereka diberikan semula harta-harta bait Allah yang oleh Raja Koresh. Ayat 11 memberitahu kita bahawa secara keseluruhan terdapat 5,400 barang-barang emas dan juga perak. Semua barang ini disimpan oleh orang Babylon di perbendaraan mereka dan sekarang dikembalikan kepada orang Yahudi. Jadi saudara-saudara dalam Kristus, ada dua hal pelajaran yang kita boleh pelajari daripada petikan ini. Yang pertama, Tuhan tetap setia hari ini. Tidak lama lagi kita akan kembali ke gereja untuk penyembahan seperti sedia kala. Kita telah melalui masa-masa dalam sejarah dunia yang sangat mencabar dan adalah sukar untuk menyimpulkan dengan tepat apakah yang Tuhan lakukan selama ini. Adakah Tuhan telah menyebabkan penularan wabak virus COVID-19 ini ke dunia sebagai hukuman atas pemberontakan kepadanya? Ataupun adakah ini merupakan satu ujian dari Tuhan untuk menguji iman kita kepadanya? Ujian betapa kita percaya kepada Tuhan ketika kita menghadapi cabaran, ketika kita menghadapi krisis dalam hidup. Kita tidak ada jawapan yang pasti. Tetapi sejarah Israel mungkin mendorong kita untuk mempercayai Tuhan. Penawanan Babilonia ini mungkin merupakan masa penindasan bangsa asing yang paling lama dalam sejarah Israel selain daripada 400 tahun perbudakan di Mesir. Tetapi Tuhan tetap menyelamatkan umatnya dari penindasan yang begitu lama. Tuhan itu setia. Dan di zaman kita ini kita dapat mempercayai bahawa Tuhan pasti terus menjaga, terus melindungi umatnya. Kita pandemik virus ini mungkin akan datang dan pergi, tetapi satu kebenaran yang tidak akan berubah adalah Tuhan tetap setia selamanya. Yang terakhir sekali adalah Tuhan berkuasa ke atas bangsa-bangsa. Tuhan yang membangkitkan Nebukadnezar dan dia panggilnya sebagai hambaku untuk menghukum dan mendisiplinkan orang-orang Yehuda. Dan kemudian dia membangkitkan Koresh untuk mengalahkan orang Babilonia dan menubuhkan kerajaan Persia. Dan Tuhan memanggil Koresh, Raja Koresh ini gembalaku dan dia yang diurapi. Dan Yesaya menobatkan bahawa Koresh akan membebaskan orang yang ada di pembuangan dan memungkinkan mereka untuk membina semula kota Yerusalem dan juga bait Allah mereka. Tuhan boleh memakai raja pagan untuk mencapai tujuannya. Dalam bab yang pertama ayat 2 buku Esdra di sini katakan beginilah perintah Koresh, raja Persia. Segala kerajaan bumi telah dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan Allah semesta langit. Dia menugaskan aku untuk mendirikan rumah baginya di Yerusalem yang terletak di Yehuda. Tuhan yang menugaskannya. Apa yang paling penting? Marilah kita mengingati tujuan Tuhan untuk membawa umatnya untuk kembali ke Yerusalem. Tujuan Tuhan supaya mereka boleh balik kampung. Agar mereka boleh terus menyembah dia. Mereka boleh terus memuliakannya. Dan juga bersaksi untuk dia.
Yesaya 49 ayat 6, terlalu sedikit. Ini masih perkara kecil bagimu hanya untuk menjadi hambaku, untuk menegakkan suku-suku Yakub dan untuk mengembalikan orang Israel yang masih terpelihara. Tetapi ini yang paling penting, aku akan membuat engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa supaya keselamatan yang daripadaku sampai ke ujung bumi. Mari kita lakukan perkara yang sama. Puji Tuhan, kita akan kembali ke gereja untuk beribadah tidak lama lagi. Itu hanya adalah perkara yang kecil. Nya adalah terlalu sedikit. Perkara yang jauh lebih penting, perkara yang lebih besar adalah kita mau terus memuji Tuhan yang setia. Kita harus mengutamakan hidup kita untuk kemuliaan-Nya, dan kita mau terus bersaksi untuk Tuhan sampai hujung bumi. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami ucapkan terima kasih kerana membenarkan kami kembali ke gereja dan beribadah bersama-sama dengan saudara-saudari kami. Kami tahu bahawa Engkau adalah Tuhan yang setia. Engkau tidak akan memungkiri janji-Mu. Tolong jaga dan lindungi umat-Mu sesuai dengan janji Anda, agar kami masih dapat mengetahui kehadiran-Mu dalam masa-masa yang sukar ini. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita sama-sama nyanyikan lagu ini. Ku bawa korban syukur sebagai respon kita kepada firman Tuhan pada pagi ini. Limpah dengan syukur, sebab
Mari kita mengakui iman kita di hadapan Tuhan. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa, maka segala sesuatu dijadikan olehnya. Untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita, dia turun dari syurga, dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria, dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak. Dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Selamat datang ke kebaktian ibadah dalam talian gereja Semaika. Dan pagi ini kita ada perjamuan kudus dalam talian. Jadi siapkan roti dan air anggur, dan juga siapkan hati kita untuk menerima perjamuan kudus, ya. Seterusnya adalah pembukaan ibadah umum, ya. Kita telah pun dapat maklum balas, dan juga mereka yang sudah reserve tempat duduk lebih daripada 100, ya. Jemaah kita sudah pun reserve untuk kebaktian di Semaika pada 30 hari bulan Ogos, ya, pukul 9 pagi. Dan untuk Senggebra, untuk jemaah di Senggebra, jangan lupa minggu depan 23 hari bulan Ogos. Jadi kita ada kebaktian di gereja Senggebra pada pukul 11 pagi, ya. Dan seterusnya adalah bulan 9. Kita masih tunggu pengumuman dari Perdana Menteri kita, apakah langkah seterusnya selepas PKPP ini. Tapi kita akan mula itu rancangan kita akan adakan kebaktian untuk semua kebaktian. Kita kembali kepada masa normal, kita adakan kebaktian. Jadi kita perlu reserve tempat juga untuk bulan September, sama ada dengan mengisi Google Form, ataupun kita boleh telefon pejabat gereja untuk menempa tempat, beritakan nama dan juga nombor telefon, dan juga kebaktian mana yang kita mau ikuti, ya. Seterusnya adalah kempen mendema darah. Kita masih belum lupa tanggungjawab kita kepada komuniti Sandakan, ya. Jadi 20 hari bulan September kita akan ada kempen mendema darah mula pagi 8.30 pagi, ya. Mesyuarat Agung tahunan akan diadakan 13 hari bulan September, dan tahun ini kita juga ada pemilihan PCC yang baru untuk mereka yang mau mengikuti AGM ini. Kamu juga perlu daftar supaya kita tahu berapa orang yang akan mengikuti mesyuarat agung tahunan ini. Persekutuan doa dalam talian. Jadi kita bersyukur kepada Tuhan, ramai yang bersama-sama berdoa kerana kita percaya kuasa dalam doa. Jadi di mana saja kamu berada, kamu juga boleh berdoa bersama-sama dengan kita untuk negara kita, khususnya untuk negeri Sabah, di mana kita akan ada pilihan raya tidak lama lagi. Yang terakhir sekali adalah persepuluhan juga persembahan. Jadi terima kasih kerana Tuhan yang telah menggerakkan hati kita untuk memberi dengan murah hati. Dan semoga Tuhan memberkati setiap yang kita telah memberi dengan hati yang rela.
Jadi itu saja pengumuman untuk pagi ini. Mari kita siapkan hati kita untuk masa doa syafaat. Bapa di surga, kami bersyukur dan berterima kasih atas perlindungan yang Kau berikan kepada kami sepanjang minggu ini. Terima kasih Tuhan, terpuji dan termulialah nama-Mu. Kami terus mau berdoa untuk dunia, kami mau berdoa untuk mereka yang cedera, terutama mereka yang kehilangan keluarga, yang terkorban dalam letupan di Beirut. Biarlah Tuhan, Engkau sendiri akan memberi mereka damai sejahtera, biarlah Engkau sendiri akan memberkati mereka. Begitu juga mereka yang cedera, Tuhan kuatkan mereka. Kami mau berdoa untuk para dokter dan jururawat yang merawat. Biarlah hikmat kebijaksanaan Engkau curahkan kepada setiap dokter dan jururawat. Dan kasih tangan-tangan mereka Tuhan yang merawat dipenuhi dengan damai sejahtera yang daripada Engkau Tuhan. Terima kasih, Engkau berkatilah Tuhan setiap mereka. Begitu juga Tuhan, kami terus mau berdoa untuk negeri kami Sabah. Terutama Tuhan, kami mau berdoa untuk pilihan raya di Sabah. Kami mau berdoa dan mohon campur tangan Tuhan dalam pemilihan dan pengundian perwakilan untuk semua 73 kawasan di negeri kami Sabah pada saat ini. Kami mohon Tuhan untuk memperlihatkan kepada setiap kami sebagai rakyat, calon-calon yang memiliki prinsip dan kebijaksanaan yang saleh, mengasihi rakyat, tidak berkompromi dan berpandangan jauh. Tuhan, kami juga terus mau berdoa agar setiap wakil-wakil yang terpilih adalah pilihan daripada Engkau, bukannya pilihan daripada manusia Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, terima kasih. Kami juga Tuhan terus mau berdoa untuk gereja-gereja di seluruh Sabah agar bangkit pada waktu ini Tuhan, untuk berdoa terutama para pengundi agar mereka memiliki roh kefahaman, tidak dibutakan oleh ketamakan kepentingan diri sendiri. Biarlah mereka Tuhan terus melihat dan memandang ke hadapan, karena kami percaya bahwa Tuhan sendiri yang akan memimpin, Tuhan sendiri akan memberi hikmat kepada setiap para pengundi yang ada di negeri kami Sabah pada saat ini. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Kami juga berdoa untuk gereja kami terus mau mengangkat dan menyerahkan gereja kami Saint Michael, di mana kami mau berdoa untuk Eddie Yong sebagai pemimpin kami, agar Engkau sendiri akan memberi hikmat kebijaksanaan kepada Eddie Yong pada saat ini, terutama Tuhan di dalam memimpin pada pembukaan semula ibadah kami di gereja kami Saint Michael. Kami terus mau berdoa dan minta Tuhan Engkau sendiri akan melindungi pada semua kami, staf di gereja Saint Michael, semua PCC, semua jemaat yang akan menghadiri kebaktian Inggris dan seterusnya Tuhan. Biarlah Tuhan Engkau terus memberkati dan Engkau juga akan memberi kekuatan, kesehatan yang baik kepada setiap kami yang melayani. Begitu juga dengan semua jemaat yang akan hadir. Tidak lupa Tuhan, kami juga mau berdoa untuk mereka yang tidak dapat hadir ke gereja. Dimanapun mereka berada, kami percaya Engkau juga akan memberkati mereka. Biar walaupun mereka mengikuti kebaktian online, mereka juga akan mendapat berkat yang daripada Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, terpuji dan termulia nama-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur semuanya ini. Amin. Mari kita bersama-sama mengakui dosa kita di hadapan Tuhan. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita dari dosa, untuk menjadi pengantara kita di syurga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal, serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama-sama, Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, pencipta kami dan hakim kami. Kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan
dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mari kita berdiri. Sekarang kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan perantaraan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh demikian kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta kamu. Dan berserta kamu juga. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Engkau sungguh besar dan berkuasa, mulia, semarak dan agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Kerana segalanya adalah pemberian-Mu dan apa yang kami berikan ini kepunyaan-Mu juga. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus, angkatlah hatimu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Adalah patut untuk memberi syukur dan pujian kepada Dia. Bukan saja patut, bahkan adalah kewajipan kita dan kegembiraan kita selalunya dan di mana-mana sahaja mengucap syukur dan pujian Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Dan sekarang kami bersyukur sebab Engkau telah menyatakan kemuliaan-Mu sama dengan kemuliaan anak-Mu dan Roh Kudus, tiga oknum sama keagungan, tak terbahagi kemuliaannya, Tuhan dan Allah yang tunggal, yang disembah dan dipuji selama-lamanya. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan penghulu-penghulu malaikat dan semua kaum syurga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Sama-sama. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah daripada segala kuasa dan keperkasaan. Surga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang maha tinggi. Semua kemuliaan kepadamu Bapa kami di syurga, sebab di dalam kemurahan-Mu Engkau menyerahkan anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus, untuk diseksa dan mati di atas kayu salib untuk penebusan kami. Di situ Dia telah membuat pendamaian yang penuh untuk dosa-dosa seisi dunia dan mempersembahkan dirinya sendiri sebagai korban satu kali sahaja untuk segala dosa kami. Dia telah menentukan dan di dalam Injilnya memerintahkan kami untuk melanjutkan perjamuan ini sebagai peringatan abadi akan kematiannya yang sangat tinggi nilainya sampai Dia datang kembali. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakanlah supaya melalui kuasa Roh Kudus kami yang menerima karunia-karunia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan anak-Mu Yesus Kristus penyelamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh dan darahnya yang sangat berharga itu. Pada malam Tuhan Yesus dihianati, Dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan roti itu dan membahagikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makan, inilah tubuh aku yang diberikan untuk kamu. Buatlah demikian sebagai peringatan akan aku." Begitu juga selepas habis makan, Dia mengambil cawan serta mengucap syukur, lalu memberikannya kepada murid-muridnya serta berkata, "Minumlah ini kamu semua. Ini adalah darah aku, darah perjanjian baru yang dicurahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku." Amin. Sama-sama kita isytiharkan. Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh, karena kita mendapat bahagian dari satu roti. Berbahagialah mereka yang dijemput ke perjamuan domba. Marilah kita bersukacita dan memuliakan Allah. Kurnia Allah adalah untuk jemaah Allah. Dekatilah dengan iman dan dengan rendah hati. Terimalah roti dan air anggur ini
sebagai peringatan bahawa Kristus mati untuk kamu serta menerima Dia dalam hatimu dengan iman dan syukur. Amin. Saudara-saudara dalam Kristus, tubuh dan darah Tuhan kita Yesus Kristus kiranya memelihara kamu dalam kehidupan kekal. Amin. Dan kita boleh mengambil perjamuan kudus sekarang. Sekarang mari kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Sama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa kesyukuran sama-sama. Allah kekal Bapa kami yang di syurga, kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus penyelamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darahnya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai dan kurniakanlah kami kekuatan dan keteguhan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Haleluya, mari kita bersorak-sorai, hai umat Tuhan. Kita mau meninggikan nama Yesus yang mulia, besar dan agung. Ajaib perbuatannya, berkuasa selama-lamanya. Haleluya.
kasih-Nya, ajaib perbuatan-Nya, berkuasa selama-lamanya. Katakan bagi Dia yang memerintah, yang layak terima segala pujian. Bagi Dia yang bertata surga bumi sujud menyembah di hadapan-Nya. Bagi Engkau Yesus, Raja segala raja, bagi Dia yang memerintah. Mari bertepuk tangan bersama-sama.